Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale anga okondeka, ndikulandireni pano pa Tilankhuleni Ambuye lero pa 23 mwezi wa Novemba 2022, pamene tikufuna Mulungu wathu atitsimikizire zakuti kodi odala enieni ndiye ndani. Mawu athu oyamba akuchokera buku la Chivumbulutso mutu 15 ndime ya 1 kulekeza ndime ya 4. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Bernadetta Chiumia kuchokera ku St Teresa Center, Chankhozi, St Joseph Parish, St Joseph Parish, Kasungu, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino ukuchokera pa Luka mutu 21 kuyambira ndime ya 12 kulekeza ndime ya 19. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Paul Rapozo kuchokera ku St Magdalena Parish, Koche, mu Diocese ya Mangochi. Mawu a m'buku loyera. Mawu a m'buku la Chivumbulutso. Chivumbulutso mutu 15, ndime yake yoyamba kulekeza 4. Za anjelo odzetsa miliri yotsiriza. Pambuyo pake ndidaona kumwamba chizindikiro china chachikulu ndi chododometsa. Anjelo asanu ndi awiri okhala ndi miliri isanu ndi iwiri, miliriyo ndi yotsiriza, pakuti ukali wa Mulungu uthera pa imeneyi. Kenaka ndidaona ngati nyanja ya galasi losanganiza ndi moto. Ndidaonanso anthu amene adapambana chirombo chija, fano lake lija ndi nambala yotanthauza dzina lake. Anthuwo adayimirira pamphepete pa nyanja ya galasi ija, m'manjamu ali ndi azeze owapatsa Mulungu. Ankayimba nyimbo ya Mose, mtumiki wa Mulungu, ndi nyimbo ya Mwana Wankhosa uja. Mawu ake ankati, "Ambuye Mulungu Mphambe, ntchito zanu zazikulu ndi zododometsa. Inu mfumu ya anthu a mitundu yonse, njira zanu zolungama ndi zoona. Ambuye, ndani angapande kukuopani ndi kutamanda dzina lanu? Paja ndinu nokha oyera. Anthu a mitundu yonse adzabwera kudzakupembedzani, popeza kuti ntchito zanu zolungama zaonekera poyera." Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Luka oyera mutu 21 kuyambira ndime ya 12 kulekeza ndime ya 19. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, "Zisanachitike zonsezi adzakugwirani ndi kukuzunzani, adzapita nanu ku milandu, ku nyumba za mapemphero, nadzakuponyani m'ndende. Adzakuperekani kwa mafumu ndi kwa akulu ena aboma chifukwa chotsatira Ine. Umenewu udzakhala mpata wanu ondichitira umboni. Tsono mudziwiretu kuti musadzachite kukonzekera mawu oti mudzawayankhe pa mlandupo. Ineyo ndidzakupatsani mawu ndi nzeru zimene adani anuwo sadzatha konse kuzikana kapena kuzitsutsa. Makolo anu omwe, abale anu, anansi anu ndi abwenzi anu amenewo adzakuperekani kwa adani anu, ndipo ena mwa inu mudzaphedwa. Anthu onse adzadana nanu chifukwa cha Ine. Koma silidzatayikapo tsitsi lanu ndi limodzi lomwe. Mukadzalimbikira, ndiye mudzapate moyo wanu. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye wathu Yesu Khristu. Abale anga okondeka, ndimanena kunena kuti masiku ano ndi masiku amene Yesu Khristu Mulungu wathu wafuna kutiyika mchimake komanso kutizindikiritsa kutitu abambo, amayi, anyamata, asungwana, kutsogoloko kuli mpotera, kutsogoloko kuli limit. Ine ndimakonda kunena kuti inu anthu amene mwakhalapo ku south, inu anthu amene mwakhalapo kumwera, muchoka ku Blantyre mukupita ku Monkey Bay, simungakapitirire Monkey Bay. Muyenda tala yense, muchoka kaya Zomba, kaya Liwonde, Katanofu, Ulongwe, Chimwala, St John DMI, Mangochi, uja Namyasi paja, mukupita mpaka nakufika pa road block, mukupita Madeko, mukudusa Makawa, Nkope, Mtakataka, mukafika ku Monkey Bay, mukupitirirabe ti mukuyenda ndi tala ikaika amene mumafika potera, mumafika pamalire. Ndipo pamalire pamenepo ndikuti simupitirira, ndikuti mukalowa m'madzi. Ngati ili galimoto ikalowa m'madzi, ndikuti pafika pamalire. Chilichonse chili m'malire yake, chilichonse chili mpotera pake. Abale yanga kondeka, Yesu Khristu lero akukamba zakuti inu anthu inu mudziwe kuti mukakhulupirira ine, mukagwiritsitsa ine, palibe chimene mungasowe, mudzakhala ndi zonse. Ine kwambiri ndimapita ndi nyimbo ina imene ndimayikumbukira kwambiri ndikulowa unsembe, komanso ine ndemwe ndili wang'ono ndikuthandizira misa, chifukwa ndinathandizira misa mwakathithi. Ine ndemwe ndikuthandizira misa ndimaona pamene akuluakulu ena amalandira unsembe, achina kaya bambo Chimbwanya, achina bambo kaya bambo Mkondana, ndi ambiri amene amalandira unsembe, ndimatsatira. Koma nyimbo imene imagwira msewu nthawi imeneyo ndimayikonda: "Wasiya zonse chifukwa cha dzina langa ine, aliwodala pamaso pa Tate. Wasiya banja chifukwa cha dzina langa ine, aliwodala pamaso pa Tate." Ndiye imapitirira ndi kolasi yomwe: "Odala, odala, odala e, odala e, aliwodala pamaso pa Tate." Inu ndi odala ngati mukusiya zonse chifukwa cha dzina langa. Lero Yesu Khristu akunena kuti inu ndi odala ngati mukupirira, mukudziwa kuzunzika chifukwa cha dzina langa. Musadandaule, musachite mantha, chifukwa muzapeza zonse. Azapita nanu ku milandu, azapita nanu, azakugwirani, azakuzunzani ndipo azakuponyani ndende, koma inu musabwerere mbuyo, mupite mtsogolo, chifukwa mukudziwa amene mukunsatira, mukudziwa amene mukunchitira umboni. Akuti nthawi imeneyo ndiyo mchitira umboni Mulungu. Kaya nkutheka kaya kuti anthu kumakunyogodola, kukutendera mabosa, kukuwechitirayi yaunami, kukuwechitirayoyo, koma iweyo nkumadza kuti ine ndili mwa Mulungu wanga, nkulephera kuti kodi ndichite motani? Usachite mantha. Akuti anthu azakunena, ngati uli mchilungamo Mulungu wako azakhala nawe. Abale okondeka, Yesu Khristu kumapeto kuno akutilangiza kuti tisachite mantha, tingogwiritsa tili kupita ife ku ufumu wakumwamba. Tikafikeko kumwamba kwata, nyimbo ya Bambarapozo, tikafikeko, tikafikeko tonsefe. Koma akutipatsa ma hints, akutipatsa ndithu tina mtindo totithandiza kuti ndikafika bwanji ku ufumu wakumwamba, ndikafika bwanji kumeneko? Ndikafika ngati ndichita bwino, ngati ndiyenda bwino pa dziko lapansi pano, ndikafikako ngati ndizunzika chifukwa cha dzina lake la Mulungu. Wanena Yesu Khristu kuti ngati muli dzina langa, ngati mwagwiritsira dzina langa, ulo akuzunzeni mudzapambana. Akuponyani ndende, musachite mantha. Akunyogodolani, akuimbani nyimbo, musachite mantha, chifukwa inu muli nane limodzi, inu mukutsata ine. Chitsanzo chathu choposa ndiye Paulotu. Paulo ndi yemwe uja amene analalika, anapereka uthenga wa Mulungu. Ndi Paulo uja amene anali Saulo, atatembenuka mtima iyeyo anapereka uthenga wake kwa wina aliyense, ndipo kumenekutu anthu samakondwera naye. Anthu samamfunira zabwino, anthu amanyogodola, anthu amamunena mpaka kumgwira nkumuyika mndende. Koma Mulungu amakhala nafe nthawi zonse. Mulungu satisiya ngati tagwiritsitsa dzina lake. Paulo atalowa mndende, ndikukuwuzani inu, anamuyika ndikummanga kuti zimaunyolo zikuluzikulu, zimaunyolo, ndikumuyika Paulo kuti usatuluke, kummangirira ngakhale m'miyendo, usatulukemo muno iwe Paulo. Koma usiku wake mngelo wa Mulungu anabwera kuzamutenga Paulo. Akuti zitseko zimangotsekuka zokha, akuti zonse zimangochoka zokha mpaka ukapeza che Paulo. Anemu eni manyadira anemu anga amenewo anapeza amene mkwauza kuti Paulo tuluka muno, tachosa. Akuti maunyolo amagwa okha pasi, papalala papalala papalala. Angakhale atitani, angakhale atinyogodole anthu, ngati iweyo ukukhulupirira Mulungu, maunyolo azagwa okha pansi, chilichonse chizagwa chokha pansi pa Mulungu ali nafe. Lero Yesu Khristu wanenetsa mu uthenga wake wabwino, mudziwiretu kuti musadzachite mantha, musachite mantha, osachita mantha, koma mulimbike. Mawu aketu alero akukamba zakulimbika, chifukwa iye akunena kuti ndithu zidzatha zonsezi, koma tilimbike mmoyo uno, tikhale odala, ochita zimene Mulungu akufuna. Tikachita bwino tikalowa nawo moyo wosatha umene Mulungu atakatipatsa. Amanena kuti akutipatsa mkanda woyera udzavala. Mwambi umene kuti umapita kwambiri kwa azimayi nthawi zambiri, sazibambo kwenikweni, koma azimayi. Iwe fatsa, iwe usamangoti ng'ani ng'ani, kuthamangira ku kuthamangira ku. Fatsa, amuna akupeza pompano, mkanda woyera udzavala kapena vero udzavala. Ndi akakhala atsikana osagwirika atera mimba basi, alipire ndi mimba, palibenso angafunenso. Ndi akakhala ena atenga lero mimba, basi no, akapandanso kutaya, chifukwa alipo anthu ochosa mimba, alipo kuchosa mimba kuti chosamkondweretsa Mulungu umene kuli kupha. Koma kupirira mwa Mulungu suzalakwa choncho, suzakhala chonchoyi. Ndi akapanga choncho tsogolo limathera pamenepo. Akakhala atsikana amene akuphunzira sukulu kandi ku primary, khala iwe fatsa, fatsa iwe. Akangotero mwina ali standard 7 6, kwathu kwa zimachitika mwina masiku ano, anthu amatiseka pakatipo, koma ayi, timavomera kuti ndithu nthawi zina kungophunzira pang'ono wakhala pansi sunapatse. Akuti dekha, mkanda woyera uzavala. Ndimakumbukira ine nthawi imeneyo mayi wanga akundisamalira ndili wang'ono, kumapita ku primary yathu ya St Augustine 3 kumangochi. Lero inatukuka, masiku ano inatukuka kwa basi. Timapita kumeneko, koma ndimatha kulimbana ndi mayi yanga, mayi yanga kundizusa ine kutenga chofunda kuchivalaso kuchifundaso, tandisiyeni kusukulu kwanuko ine ayi. Koma mayi yanga kulimba kundikuka kundithira madzi ulendo wa kusukulu. Mayi yanga lero kulibe. Basi ino zimakhala choncho, koma amandimenyera ufulu, amandipanga kuti ndithu ndikhale ndidzakhale pena pake poti ndisadzavutike eyi. Amatipanga choncho makolo kuti tisavutike, tikhale pena pake ndithu poti tidzakhale pabwino, nchifukwa amatilimbikitsa sukulu. Ndiye umva kuwawa lero. Ine lero sindimakumbukiranso, sindimakumbukira chifukwa zimene nkafuna unsembe siuukodi. Ambuye akhale nanu paguwa. Ndinafuna, ndinazifuna ndipo zinagwira chifukwa cha sukulunso, chifukwa timapita sukulu. Chifukwa akakhala nsembe tu nde sipafupi tu. Amayenda nsembe kuti ukafika ku nsembeko it's not a simple thing, komano zimafunika kudeka, zimafunika kulimbika. Lero Yesu Khristu akuti tilimbike, tisachite mantha, adzakhala nafe nthawi zonse. Lero alipo makolo ena amene palibe amene anathandiza nawo munjira zosiyanasiyana kuwapangisa zinthu, kuwapitisa kaya kumakoleji kaya kuti, sanadyerere, akudyera nawo zimenezo. Zimene lero Mulungu akutiuza, sakufuna kuti wina aliyense adzavutike ayi. Anthu azakuvutitsani, koma musataye mtima, musabwerere mbuyo, musafoke. Yesu Khristu lero akufuna kutipanga kuti zakupirira moyo uno, kupirira. Chikhristu chimayenera kupirira. Chikhristu chimalira nkhondo. Akati chikhristu chimalira nkhondo, ndi chikhristu chopima nacho anthu kukutsatira nazo nzoyipa, iwe ukungopitabe ngati chibulldozer, ngati chibulldozer, osabwerera mbuyo. Chimenecho ndi chikhristu, being strong in faith, kuti iwe wayima mwa Mulungu wako, iwe sikuchoka mwa Mulungu wako. Ndi chikhristu chimene chikunenedwa chimenecho. Akuti kupirira, anthu azakuvutitsani, koma inu musataye mtima. Azakuvutitsani chifukwa cha dzina langa. Mwagwiritsa dzina langa, dzina limene mwagwiralo si dzina wamba limenelo, limene litakakuyitaneni tsiku lotsiriza. Adani anu Abwenzi anu, anansi anu atha kukhalanso nawo mgulu lotsutsana nanu. Musadandaule. Analipo amalitiri, timakamba kaya ndi dzulo kaya ndi dzana kuti panalipo analipo amalitiri aku Uganda amene ndithu amene amawapha si akutali ayi, koma akuda nzawo, mafumu awo amudzi mwawo ndi amene amawapha, achina Charles Lwanga aja. Tizakumana nawo otisautsa, tizakumana nawo otibwezeretsa mbuyo, tizakumana nawo otipha kumene muthupimu, koma sangaphe mzimu. Tizakhala nganganga pamaso pako ya Mulungu tikapirira, tikachita zonsezi bwino. Zimenezo zimene zikatiseve, zimenezo zimene zikatipulumutse kumene tikupita ifeko. Kuti ntchito zanga nzotani? Kuti ndili wokonzeka kusiya zoyipa chifukwa cha dzina lake la Mulungu? Kuti ndili wokonzeka kusauka chifukwa cha dzina lake la Mulungu? Zimenezo pamawa ndi zimene zitakakupange, zitakakufikitse pabwino, chifukwa ndi bwino kusakasaka chuma chakumwamba osati cha pa dziko lapansi pano, komwe njenjete kulibe, akuba kulibe. Kumeneko kukakhala kusangalala, kukakayambije kuwakona agumira kusengwa, kusangalala kuti ambuye ako Mulungu ambira asilene kuti imbe nawo pakuvandika. Ambuye Mulungu andiyitana kuti ndikhale nawo pafupi nawo tsiku limenelo. Kumeneko kulibenso kulira, kulibenso maliro, kuli kukondo, kulibe mavuto. Akuti kumwamba ndithu kukoma, mwamba ndithu kukoma, kulibe maliro, kulibe maliro, kulibe maliro, kulibe nkhawa, kuli kusangalala kokha. Kumenekotu ndi kumene ife tikulimbikira kuti tikafikeko. Abale yanga okondeka, komwe mitembo sifa, mitengo sifa, dzuwa sililowa, munzinda uja wa golide, dzuwa sililowa, sililowa, sililowa dzuwa. Kumene kukakhala kukondwera, kumene kukakhala kumacheza ndi Mulungu wathu mosabwerera mbuyo. Nchifukwa uthenga wathu ukupherabe mphongo mwa zonsezi, kuti Khristu Mulungu wathu Yesu Khristu akutichenjezabe, akutipasabe moyo wakuti ife tidziwe kuti wakutsina khutu ndi nasi. Ndikubwereza mwa amene, chifukwa Yesu Khristu akutilimbikitsa, akutiuza zoyenera kuchita. Tikhale chire, tikhale maso. Lero mawu athu akuti tikhale maso, tikhale maso kuti ndithu tikhale anthu amene tili wokonzeka kuti akabwera munthu wotisokoneza asachite kanthu. Khalani maso, khalani chire. Dzanadzanali kuparishi kwathu ndikulowa apo nyumba, I think inali kama 9 koloko, 9 koloko enieni, napeza amene amatilondera ku nyumba wagoneratu chitulo. Ndiye ine ndinalowa, koma ndinapanga zonse, kutulusa zinthu, mabuku, machani zambirimbiri, kuzitulusa, kumamenyesa dala zitseko, iye atangogona pamenepo, lamba kugona pamenepo. Kenaka ndinapita, nangomuyimirira kuti ndione. I think chinake chimachita wina kaka kuyimirira, anazizimuka pamenecho. "Ah, eh, ah, ah, abambo, ah, abambo, eh." Ayi, anapita ana kubwebwete, kundibwebwetera pamenepo. Ndati, "Ah, ah, bwanja akulu?" "Komatu akuli bwino bwino kuti kuno kuli bwino." "Kuti kuli bwino bwinoko inu mumagona apa, inu apa simunali chire, inu apa simunali maso, mumagona. Wakubata kubwera ndikuba, ine ndatulusa, ndalowa ndi galimoto, napanga zonse." Balanga okondeka, tikhale ready, be vigilant, osawodzera. Nthawi yatsala pang'ono, ndipo Mulungu wathu akutilimbikitsa kuti tisachite mantha, tisachite mantha ayi, tisachite mantha, chifukwa iye adzabwera posachedwa. Adzabwera, ndanena, adzabwera posachedwa. Ali mkuza kwa mitambo, ali mkuza kwa mitambo posachedwa apa, pamene ife tiyena kukonzeka, kukhala ready kuti tidzamulandire Mulungu wathu, tidzakhale m'mipando yathu, tidzayimbe nyimbo zathu zokoma, nyimbo zathu zomukondwerera Mulungu. Kumeneko akatipatse mphotho. Amen. Tiyambe.